Assalawma áleykum, húrmetli jaslar! Assalawma áleykum, húrmetli búgingi ájayıp kúnimizdiń, búgingi bayramnıń áziz miymanları! Húrmetli Prezidentimiz baslaması menen 2017-jılı 30-iyun kúni Kamalak jaslar jámiyetlik háreketiniń tórtinshi qurıltayında Jaslar awqamı dúzilgen edi. Hám eń áhmiyetlisi, sizlerdiń quwanıshıńız, bizlerdiń quwanıshımız. Sol kúnnen baslap hár jılı 30-iyun Jaslar kúni sıpatında keń belgilenip kelmekte. Assalawma áleykum, húrmetli jaslar, ustazlar. Minekey, búgin jańa rolikti kórip, búgingi bayram keypiyatı sál bir adamnıń kewlin kóterip atırıptı. Usı kúnge shekem, házir bir 3 ay, 4 ay dawamında bunday bir jıynalıwımız, bunday bir bayramlawımız, ras aytqanda, árman bolıp qaldı da, mısalı. Sonıń ushın bir jaǵınan jaslarımızdı kórip, hámmesi onlayn, hámmesi virtual qatnas bolıp ketti. Sonıń ushın men kórgenimizden birinshi gezekte júdá quwanıshlıman. Usınday sizlerdiń kózlerińizdegi quwanıshlı kúlkini, bir kewlińizdiń tolıp turǵanın kórip, meniń de kewlim tasıp atırıptı. Búgingi Jaslar kúni Ózbekstandaǵı sizlerge qutlı múbárek bolsın. Jaslarımız. Jámiyettegi hár bir xızmet etip júrgen, kewli ashıq insanlardıń hámmesi bul hár qanday xoshamet, hár qanday sıylıq, hár qanday húrmet-itibarǵa ılayıq. Hár bir puqaramız, biziń Xojelimizdiń hár bir puqara, hár bir jas, hár bir jası úlkenimiz biz ushın júdá áhmiyetke iye hám biz joqarımızǵa kóterip qoyamız. Sonıń ushın mine búgingidey jaslar bayramı, hámme nárse jaslar. Jaqsı niyet jaslardan shıǵadı, rawajlanıw jaslardan shıǵadı. Ózlerimiz de jaslardan úlgi alamız. Usı jaslarımızdıń, jası úlkenlerimizdiń miynetin, xalqımızdıń jaqsı, jaqsı, jaqsı jerlerin, atızlarımızdıń jaqsı jerlerin, mısal ushın, kórsetip beretin ǵalaba xabar quralları, blogerlerimiz, eń mine tariyxıy, baǵana aytıp atırǵan miyraslarımızdı dúnyaǵa tanıtıp beretin. Sizler hám hesh waqıtta sharshamań, aldımızda aman júriń. Búgingi bayram bayramǵa ulasa bersin. Hámmeniń úyinde quwanısh, hámmeniń úyine bereket nesiybe tileymen. Usı elimizge kelgen bul apatshılıqtan awlaq bolıp, tez arada elimiz, mámleketimiz qutılıp alıp, Quda qálese, hámme tarmaqlardı bayaǵıday iske túsirip, bul bir Jaratqannıń sınaǵı shıǵar dep hám túsinemen da men. Sebebi hátteki adamlar sálemlespey, hátteki adamlar sóylese almay, bir-birinen uzaqta júrip, bul bir-biriniń qádirin biliw dep bunı jaqsılıqqa jorısa hám boladı. Sonıń ushın men oylayman, jaqın arada hámmesinen qutılamız. Prezidentimizdiń basshılıǵında, basshılarımız, aqsaqallarımızdıń basshılıǵında úlken-úlken dárejege erisemiz. Usınday jumıslarda sizlerge kúsh-quwat tileymen. Raxmet.